Ujar Nabi kita, barang siapa yang masuk pasar, masuk ke pasar, masuk ke Duta Mall umpamanya, masuk ke situ, baca sekali, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Sekali aja membaca di tangga Duta Mall tuh, baca, ingatakan itu. Nah, mesti kunyuk-kunyuk di situ lagi. Diberi Allah kita pahala 1 juta kali lipat. Nah, 1 juta. Oleh karena itu, para sahabat, para tabi'in, para aulia-aulia, mereka itu kadang-kadang ada ke pasar berjalan. Bukan ke pasar betutukar cuci mata, kada. Tapi untuk membaca ini, nah, mengamalkan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi wa mawalah, amma ba'd. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah yang selalu memberikan anugerah, memberikan kita berbagai macam nikmat, pertolongan, sehingga kita dapat kembali berkumpul bersama-sama, berzikir, bersalawat, dan lain-lain daripada kalimah thayyibah di majelis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah. Al-haditsus sabi' was salasun, hadis yang ke-37 dari Arba'in Hadis. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala qal, "Innallaha katabal hasanat was sayyi'at, summa bayyana dzalik, faman hamma bihasanatin falam ya'malha, katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Wa in hamma biha fa'amilaha, katabahallahu indahu asyra hasanat ila sab'i mi'ati di'fin ila ad'afin katsirah. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Wa in hamma biha fa'amilaha, katabahallahu sayyi'atan wahidah." Rawahul Bukhari wa Muslim fi sahihaihima bihadhil huruf. Hadis yang ke-37 dari Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada sesuatu yang beliau riwayatkan dari Tuhan yang Maha Suci dan Maha Tinggi. Qala, berfirman Allah, "Innallaha katabal hasanat was sayyi'at. Sesungguhnya Allah telah menentukan, telah menetapkan segala macam kebajikan dan segala macam kejahatan. Jadi Allah sudah menakdirkan yang ini kebaikan, yang ini kebaikan, yang itu kebaikan, yang ini kejahatan, ini kejahatan, ini kejahatan. Sudah ditetapkan oleh Allah. Kemudian Allah menjelaskan demikian itu, maka barang siapa yang mencita-cita, maksudnya mencita-cita di sini adalah memutuskan di dalam hatinya, memutuskan, menetapkan dalam hatinya dengan satu kebajikan. Hati telah menetapkan bahwa besok hendak membaca Quran dua juz, umpamanya. Hati menetapkan bahwa besok hendak sembahyang duha sekian rakaat. Nah, ini sudah merupakan keputusan hati. Itu dimaksud dengan hamma bihasanah. Falam ya'malha, maka dia tidak mengerjakan kebaikan itu. Ternyata besok kada dikerjakannya apa yang sudah diputuskannya pada malam tadi. Kenapa kada dikerjakan? Imma limani'in, kata pensyarah hadis ini. Ada kalanya karena sesuatu yang menegah, misalnya sakit. Rencana besok tadi hendak membaca Quran sekian juz, sudah niat malam tadi, sudah keputusan malam tadi, kenyataannya siang sakit. Nah, lalu kada kawa. Au li fawatin, atau karena keluputan. Hendak sembahyang ke masjid berjamaah, itu keputusan hati. Berangkat ke masjid, ternyata orang sudah tuntung sembahyangan. Nah, karena keluputan. Niat hati hendak menuntut ilmu, tulak ke pengajian, itu sudah keputusan, berangkat ke pengajian. Ternyata perai. Ternyata orang kadada pengajian. Au li ghairihi, atau yang lainnya. Ada perubahan hati. Bukan karena penghalang, bukan karena kaluputan, cuma ada perubahan hati. Malam tadi padahal sudah bulat hati memutuskan bahwa besok hendak ini. Ternyata pada kenyataannya, kenapa hati hendak kada jadi? Tapi malam tadi sudah 100% bulatnya. Katabahallah indahu hasanatan kamilah. Allah menulisnya di sisinya satu kebaikan yang sempurna. Satu kebaikan sempurna, tanpa ada kurang sedikit jua pun. Artinya, keputusan hati kita untuk melakukan kebaikan itu, walaupun kada terlaksana, tetap diberi Allah satu kebajikan, satu pahala. Wa in hamma biha fa'amilaha katabahallah indahu asyra hasanat ila sab'imi'ati dhi'fin ila ad'afin katsirah. Jika dia memutuskan, menetapkan hatinya dengan perbuatan baik, memutuskan besok membaca Quran satu juz, besok hari terlaksana dibacanya satu juz tadi, Allah tulis di sisinya 10 kebaikan. Nah, 10 pahala, 10 ganjarannya. Ini merupakan sekurang-kurang ganjaran, seminimal-minimal ganjaran itu 10. Bisa sampai 700 lipat ganda, tergantung apa amalannya. Karena setiap amalan mempunyai nilai yang berbeda-beda di sisi Allah. Dan bisa sampai kepada berlipat ganda yang banyak, yang lebih daripada 700 itu. Nah, ini apabila kita dapat melaksanakan apa yang telah diputuskan oleh hati kita. Para muhibbin rahimakumullah. Para pensyarah hadis ini menjelaskan dalam beberapa kitabnya, kebaikan atau perbuatan taat itu bisa berlipat ganda 10 tadi disebutkan. Contohnya kaya apa nang 10 nitu? Seperti kita membaca subhanallah. Nah, kita baca subhanallah diberi Tuhan 10. Subhanallah dua kali diberi Tuhan pulang 10. Nah, sekali subhanallah dapat 10. Ada yang pahalanya itu berlipat 20. Membaca la ilaha illallah. Nah, kalau kita membaca la ilaha illallah, itu 20 pahalanya. Kada 10, 20. Dan ada lipat ganda itu yang 30, yaitu membaca alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Itu sekali alhamdulillah 30 ganjaran, 30 pahala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Man qala subhanallah falahu asyru hasanat, wa man qala la ilaha illallah falahu isyrun hasanah, wa man qala alhamdulillah kutiba lahu salasun hasanah." Ujar Nabi kita, siapa yang membaca subhanallah baginya 10, membaca la ilaha illallah dapat 20, membaca alhamdulillah maka pahalanya 30. Para muhibbin rahimakumullah. Ada lagi yang berlipat ganda itu sampai 50. Nah, jadi tasarah kita handak mencari amalan nang mana nang patut diperbanyak kita. Apa yang 50 itu artinya sekali baca dapat 50 ganjarannya. Yang pertama, membaca Quran tapi mengerti artinya. Nah, membaca Quran paham artinya. Kalau kita membaca Quran tapi kada paham, tuh 10 aja. Tapi kalau kita mengerti apa yang kita baca, itu 50 diberi ganjaran oleh Allah. 50 per huruf. Per huruf 50. Jadi kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim, paham artinya Bismillahirrahmanirrahim, apa artinya? Bismillahirrahmanirrahim 19 huruf, 19 kali 50 dapat pahala. Nah, yang kedua, yang berganda 50 itu adalah orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan suci, walaupun kada paham artinya. Nah, inya baudu dalam keadaan suci, lalu inya membaca Al-Quran, mun artinya kada mengerti, artinya kada paham, cuma inya baudu tadi suci. Nah, itu pun diberi ganda oleh Allah 50 kali lipat ganda. Ada satu ibadah, satu taat yang berlipat ganda sampai 700, seperti apa yang disabdakan tadi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 700. Artinya, amun kita basadakah 1000, itu gandanya 700.000. Apa yang 700 ganda itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Man arsala nafaqatan fi sabilillah wa aqama fi baitih, falahu bikulli dirhamin bi sab'imi'ati dirham." Ujar Nabi, orang yang mengirim dana, mengirim dana untuk perjuangan sabilillah, dan dia diam di rumah. Ini kirim duit aja. Ada orang di sana memerluakan sabilillah, kirim dana ke sana. Inya di rumah aja begana. Nah, 1 rupiah duit nang dikirimnya itu bernilai 700 rupiah. 700 rupiah, 700 kali lipat pahalanya diberi Allah. Nah, kemudian lagi ada satu ibadah, satu kebaikan yang sekali kita perbuat dilipat gandakan 7.000 lipat ganda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Wa man ghaza binafsihi fi sabilillah, falahu bikulli dirhamin sab'atu alafi dirham." Nah, orang ini berperang fi sabilillah membawa ungkus saurang. Nah, kada memerluakan bantuan orang. Inya berperang fi sabilillah, kuda-kuda saurang inya nukar, pedang-pedang saurang inya nukar, samuaan peralatan perang nukar saurang. Nah, duit nang ditukarakannya itu dilipat gandakan oleh Allah pahalanya, setiap 1 dirham menjadi 7.000 dirham. 7.000 kali lipat. Nah, tujuh biji pahala, 7.000 biji pahala. Nah, jaka pahalanya itu nang kaya gula, 70.000 biji, 7.000 biji, kada muat rumah kita. Jaka babigi-bigi pahala tuh, nah, dapat 7.000. Dan lagi ada satu ibadah, satu ketaatan yang bila mana kita melakukan itu, kita akan dilipat gandakan oleh Allah pahalanya sampai 1 juta kali lipat. Sakali kita perbuat, dibayar oleh Allah 1 juta biji pahala. Andai kata pahala itu di akhirat kaina berupa batang kurma, kebun di surga itu, nah, maka itu 1 juta batang pohon kurma. Berapa hektar jaka gatah ditanam itu? 1 juta pohon. Jaka pahala itu nanti di akhirat berupa bidadari, sakali kita berbuat itu diberi Allah 1 juta bidadari. 1 juta. Ibadah apa yang berlipat 1 juta kali lipat itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Man dakhala suq faqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, kataballahu lahu alfa alfi hasanah, wa maha anhu alfa alfi sayyi'ah, wa rafa'a lahu alfa alfi darajah." Bacaannya, amalannya. Ujar Nabi kita, barang siapa yang masuk pasar, masuk ke pasar, masuk ke Duta Mall umpamanya, masuk ke situ, baca sakali, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Sakali aja membaca di tangga Duta Mall tuh, baca, ingatakan itu. Nah, musti kunyuk-kunyuk di situ lagi. Diberi Allah kita pahala 1 juta kali lipat. Nah, 1 juta. Oleh karena itu, para sahabat, para tabi'in, para aulia-aulia, mereka itu kadang-kadang ada ke pasar berjalan. Bukan ke pasar betutukar cuci mata, kada. Tapi untuk membaca ini, nah, mengamalkan ini. Nah, 1 juta, mana mencari pahala 1 juta? Sambahyang hancur awak kada tahu sejuta pahalanya. Nah, ini begitu masuk toko baca sakali aja dapat pahala 1 juta kali lipat, dihapuskan dosa kita 1 juta kali, 1 juta dosa dihapus oleh Allah, dosa nang halus-halus. Amun habis bakakat nang ganal digerugutinya. Dan Allah tinggikan baginya 1 juta derajat. Tiga kali sehari ke pasar, 3 juta, rancak ke pasar aja. Isukan ke pasar, basapida kuliling, kena kamarian ke pasar, bamutur ka dalam mutur ka kuliling pasar baca nitu. Nah, jadi bulik kada sia-sia membawa jutaan pahala. Nah, bahkan lagi ada satu ibadah, satu taat yang apabila kita amalkan, kita lakukan itu diberi Allah ganjaran 2 juta. Nah, 2 juta kali lipat. Makanya orang alim tuh kada banyak kada baamal, tapi sekali baamal dapat 2 juta inya. Nah, mun orang kada tahu, subhanallah, subhanallah, 10 aja subhanallah kalau tadi. Subhanallah 10 aja. Mun orang alim sekali ke pasar bulik sejuta inya dapat. Nah, kata Pak Amal jar sidin itu. Sini kata Pak Amal kada orang jar. Bujur kata Pak Amal, tapi amalan orang amalan nang patin, sekali baca sama 2 juta kali nang lain. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، 11 مرة، كتب الله له ألفي ألف حسنة، ومن زاد زاده الله." Siapa nang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, 11 kali. Nah, jangan kurang pada 11, mun labih baik. Minimal 11. Nah, kalau kita baca 11 kali ini tuh, maka ganjarannya 2 juta kali lipat pahala. Handap aja, bertambah sedikit pada nang amalan kita hari-hari. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan. Itu aja tambahannya. Ilahan wahidan samadan. Nah, ilahan wahidan samadan. Betul, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hafal semuaan ujungnya itu. Nah, 11 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan. Ilahan wahidan samadan. Tadi diingatakan semacam, pemulaannya rancak aja sudah baca, ujungnya maginnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. 11 kali tapinya. Nah, ini hadis Rasulullah menyatakan demikian, diberi ganjaran oleh Allah 2 juta kali lipat. Siang bisukan 11, mbah maghrib 11, 4 juta. Mun kita subhanallah, subhanallah, beliuran kada sampai 2 juta. Subhanallah. Wa qala ba'duhum, dan berkata sebagian ulama, inna min fadlillahil azim ala ibadihi al-mudha'afata bintiqalil hasanah min syakhsin ila syakhsin akhar, kaman tasaddaqa ala faqirin bidirhamin, fatasaddaqa bihil faqir ala salis, wa huwa ala rabi', wa huwa ala khamis, wa huwa ala sadis. Falil khamis asyratun, walil rabi' mi'atun, walil salis alfun, walil sani asyratu alaf, walil awal mi'atu alfin. Sebagian daripada karunia Allah yang maha besar, bahwa Allah melipat gandakan pahala itu dengan sebab berpindah kebaikan dari seseorang kepada seseorang. Misalnya, si nomor satu memberi 1 dirham kepada nomor dua. Si nomor dua ni memberiakan pulang duit nitu ka nomor tiga. Si nomor tiga memberiakan pulang duit nitu ka nomor ampat. Nomor ampat memberiakan pulang duit itu ka nomor lima. Ka nomor lima memberiakan pulang duit itu ka nomor anam. Nomor anam ka warung minum habis duitnya. Nah, nang nomor lima itu dapat pahala 10. Nah, diunjuknya ka nomor anam, dibelanjakannya. Nomor lima dapat 10. Nang nomor ampat dapat 100. Nang nomor tiga dapat 1000 kali lipat. Nang nomor dua dapat 10.000 kali lipat. Yang pertama itu dapat 100.000 kali lipat. Jadi para aulia dahulu mereka seringkali melakukan ini. Kalau kita baamal nah, kena aku memberiakan dua ikam, kena beriakan lah pulang ke situ, beriakan pulang ke situ, beriakan ke situ, beriakan ke sana. Nah, kenapa? Hanya untuk melipatgandakan pahala. Para muhibbin rahimakumullah, di dalam dunia mungkin kita kada merasa terlalu penting lipat ganda pahala ini. Tetapi begitu kita habis umur, mulai dalam kubur, nah, ini sangat diperlukan lipat ganda, lipat ganda ini untuk mengimbangi dosa-dosa yang kita lakukan. Di dunia memang kada kita rasa. Mungkin kita kada menghiraukan hal-hal macam ini. Tapi begitu kita sudah masuk alam barzakh, di alam kubur, alam akhirat, timbang menimbang amal, nah, itu bacarian amal kaina. Kekurangan amal karena banyaknya dosa, kesalahan yang kita perbuat. Bila kita banyak membuat atau membuat amalan yang banyak berlipat ganda ini, insya Allah kada tahutang di situ. Ada ini kesalahan kita, oh, tambah ini, kita ada stok, ada cadangan. Ini ada dosa kita, tambah ini ada, ampun kita cadangan menutupinya kesalahan-kesalahan itu. Oh, ada dosa kita ini masuk, buat lagi kebaikan kita. Nah, jadi lipat ganda ini sangat diperlukan di akhirat kaina. Makin banyak tabungan kita, makin banyak, nah, tabungan kita, makin berharap kita selamat untuk ditimbang amal kebaikan dan amal kejahatan. Itu bisa menang kebaikan. Para muhibbin rahimakumullah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sambungan hadis tadi, "Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah." Barang siapa yang memutuskan dalam hatinya untuk melakukan kejahatan, bulat sudah keputusan untuk melakukan kejahatan, sampai waktunya kada jadi. Nah, kada jadi. Kada jadinya ini karena takut kepada Allah. Karena takut kepada Allah, maka ditulislah baginya itu satu kebaikan. Jadi pahala jadinya. Jadi pahala. Nah, kalau kada jadinya itu karena selain Allah, putus sudah melakukan kejahatan, isuk garing. Nah, kada jadi turun, menggigil awak. Nah, kada mau, sudah putus sudah, isuk handak berbuat kejahatan. Karena garing, lalu kada jadi. Nah, ini la lahu wala alaihi. Artinya nol, kada napa-napa. Jadi dosa kada, jadi pahala kada. La lahu wala alaihi. Wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidah. Dan barang siapa yang memutuskan hatinya dengan kejahatan, lalu dia kerjakan kejahatan itu, nah, itu ditulis oleh Allah hanya satu kejahatan. Itu pun menurut hadis yang lain, sesudah 6 jam kita melakukan dosa itu. Nah, jadi kita melakukan dosa, malaikat Atid kah ngarannya mencatat dosa nih, Begitu mencatat, jangan, ujar Rakib, tunggu 6 jam kalunya tubat. Nah. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi satu dosa itu satu. Namun ada beberapa sebab dosa itu bisa berlipat ganda. Antara lain apa yang dikatakan oleh Syekh Ibnu Juraij, beliau mengatakan, "Innal khati'ah bi Makkah bi mi'ati khati'ah." Berbuat dosa di kota Mekah itu sama dengan berbuat 100 dosa di kota lain. Makanya itu Sayyidina Umar setiap kali musim haji beliau menghimbau. Ujar Sayyidina Umar, "Hai orang Mesir, misrakum, buliklah kamu ke Mesir. Hai orang Yaman, buliklah engkau ke Yaman." Nah, supaya Makkah ini suci. Karena berbuat dosa di Makkah itu berlipat ganda ganjarannya. Menurut Syekh Ibnu Juraij tadi, balaghani, telah sampai khabar kepadaku, ujar sidin, annal khati'ah bi Makkah bi mi'ati khati'ah. Nah, satu kali kita berdusta di Makkah sama 100 kali berdusta di lain. Nah, menipu orang di Makkah 1.000 sama menipu orang di lain 100.000. Pokoknya dosa 100 kali lipat jua lipat gandanya. Dan antara lain lagi yang dilipat gandakan itu adalah Ramadan. Cuma kada dijelaskan berapa kali lipat gandanya. Cuma Rasulullah menyatakan, "Inna sayyi'at tudha'afu fi Ramadan," bahwa dosa itu dilipat gandakan pada bulan Ramadan karena kesucian. Nah, jadi ada tiga hal yang berkaitan dengan waktu Ramadan contohnya. Itu memperbuat dosa menjadi lebih besar. Di bulan-bulan yang dihormati, bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, 4 bulan ini pun berbuat dosa lebih besar ketimbang bulan lain. Tempat di Mekah contohnya, makin parak lawan Baitullah, berbuat dosa makin ganal dosanya. Makin parak lawan Baitullah, makin ganal dosanya. Rawahul Bukhari, hadis riwayat Bukhari wa Muslim, fi sahihaihima bihadzihil huruf. Kemudian yang ke-38 daripada 40 hadis. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.